Аллагь буюрса, Аллагьны валилеринден, Аллагьгъа ювукъ къуллардан Гьатимул Асам деп айтагъан бир Аллагьны валиси оьзюню устазындан Шакъикъул Балхидан алгъан пайдаларыны гьакъындан эсгерейик. Бир гюн, деп айта, оьзюню устазы Шакъикъул Балхи сорагъан Гьатимул Асамгъа: «Сен мени булан ёлдашлыкъ этегенинг 30 йыл бола. Шу 30 йылны ичинде сен не затны гьасил этдинг, не затны уьйрендинг, не пайда алдынг?» — деп сорагъан. О вакъти Гьатимул Асам айтды дей: «Мен сенден шу 30 йылны ичинде илмудан сегиз пайданы гьасил этдим, сегиз затны уьйрендим», — деп айтды дей. О вакъти сорады дей Шакъикъул Балхи: «Не затлардыр олар?» — деп. «Биринчи пайдам, — деп айтды дей, — алгъан, мен халкъгъа къарадым, — дей. — إني نظرت إلى الخلق فرأيت لكل منهم محبوبا ومعشوقا يحبه ويعشقه بعضهم». Мен къарадым халкъгъа, дей, гьар кимни бек оьзюгер сюйкюмлю затлары бар, дей. Гьар ким оьзю бек сюеген, гьашыкъ болгъан затлары бар. Шонча оьзлер шо сюеген затлары, шолар булан яшавунда ёлдашлыкъ этелер, оьзюгер оьлюм аврув тийип оьлгюнчеге, дей. Амма бирлери буса шону къабуруну къырыйына ерли ёлдашлыкъ эте, дей. Амма бириси де шоланы булан бирче къабуруна гирмей, барысы да яп-янгыз къоюп, шонча сюйген затлары бары да къайталар, дей. Мен ойлашдым, фикир этдим, инсангъа инг де бек сюймеге тийишли зат — шо янгыз къабурда, янгыз ерде оьзюгер, оьзюню булан бирче шонда болагъан затны, оьзюгер шонда ёлдашлыкъ этеген затны, шону вагьшатлыгъындан шогъар, шону булан оьзю парахат болагъан кепдеги, оьзюню къабурунда нур болагъан затны сюйме тарыкъ деп ойлашдым, дей. Мен гьеч затны тапмадым, къарадым, не зат болар экен деп, гьеч затны тапмадым яхшы амал этмекден къайры затны, дей. Аллагь учун яхшы амал этмекден къайры затны мен тапмадым, дей. Гёресиз, къардашлар, бу яхшы амал этмекни оьзюгер мен дос этип тутдум, дей. Шо кепде биз де яхшы амалны дос этип тутмагъа тарыкъбыз. Бизге къабурда ярыкъ болсун учун, къабурубуз нурлу болсун учун. Абу Зар, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны асгьабасы Абу Зар айта, радияллагьу таала ангьу, магъа Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды, дей: «لا تحقرن من المعروف شيئا ولو أن تلقى أخاك بوجه طلق». Гьей Абу Зар, деп айтды, дей, сен яхшы затдан, яхшы ишден бир затны да сансымай къойма, енгил гёрме. Шону этмей къойма, шуну этген болгъанда не бола деп айтып. Даже бусурман къардашынга ёлугъагъан заманда, ёлукъгъанда бетине иржаймакъ буса да, деп айтды, дей. رواه مسلم. الفائدة الثانية, экинчи пайдам не, дей, бу эсгерем. Мен халкъны гёрдюм, дей. Оьзлер гьаваларыны артына тюшюп, напсылары сюйгенни этип, артына тюшюп, напсы сюйгенни этип айланалар. Мен бусам Аллагьу Тааланы аятын ойлашып, пикир этип къарадым. Къуранда Аллагьу Таала айта, дей: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. Маънасы: ким Аллагьдан къоркъса, Аллагьны алдында эретурмакълыгъындан, Аллагьны алдында этген затларына жавап бермеклигинден къоркъса, ва гьавасын да, напсысын гьавасындан да гери урса, дей, Аллагьу Таала гьарам этген затлардан сакъланса, шону барагъан ери женнет болар, дей Аллагьу Таала. Мен, деп айта, билдим, дей, Къуран гьакъ экенни, герти экенни. Мен напсыма Жигьат этдим нафсымны къаршысында, нафсым сюегенни бермей. Шуну уьстюнде ишледим, гьатта магъа нафсым мутиъ болгъунчагъа, Аллагьу Таалагъа ибадатгъа рази болгъунчагъа, дей. الفائدة الثالثة. Уьчюнчю пайдам да, дей. إني رأيت كل واحد من الناس يسعى بجمع حطم الدنيا. Мен гёрдюм инсанлардан гьар кимни дюньяны жыймагъа, дюньяны талап этип айланалар. Бек къаст этип, къаст къылып, сонг шо жыйгъан затын шолар бираз заман къолуна туталар, шо къолуна къысып туталар жыйгъан затын, дей. Мен бусам Аллагьу Тааланы аятын ойлашдым. Аллагьу Таала Къуранда айта, дей: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما عندكم ينفد وما عند الله باق. Маънасы: сизин яныгъыздагъы зат, сизин къолугъуздагъы зат битедир, дей Аллагьу Таала. Аллагьны янындагъы зат къаладыр, дей. فبذلت محصولي من الدنيا لوجه الله تعالى. Мен шу дюньяда къазангъан къазанчымны, къазангъан затымны Аллагь учун, Аллагьны ёлунда пакъырлагъа, мискинлеге уьлешдим, харжладым Аллагь учун. Магъа ахыратыма пай болсун деп, ахыратыма къалсын деп, Аллагьу Тааланы янында къойдум, дей. Къардашлар, бугъар къыйышагъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан гьадис де бар. Анабыз Айшат айта, радияллагьу таала ангьа, бир гезик, деп айта, биз бир мал сойдукъ, дей. Шону къолун уьйге ашама къоюп, къалгъанын уьлешгенлер. Сонг Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды, дей, магъа: «Не къалды?» — деп айтып. Мен айтдым, дей: «Къолундан къайры бары да битди», — деп. «Бары да битди, къолу къалды», — деп айтдым, дей. О вакъти Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды, дей: «Олай айтма. Бары да къалды, къолундан къайры», — деп айтды, дей. Биз этген садагъабыз, Аллагь учун бергенибиз, ахыратда бизге шо къалгъаны, деп айтды, дей. Гьали бу къолну биз ашасакъ, бу бите къала, деп айтды, дей. Ашагъаныбыз бите, биз этген садагъабыз бизге къалгъаны, деп айтды, дей. رواه الترمذي. Дагъы да башгъа гьадисинде бар. Абдуллагь ибн Масъуддан айтылгъан, Бухари риваят этген гьадисде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам асгьабларына сорагъан: «Сизин къайсыгъызгъа сюйкюмлюдюр варисни малы?» — деп. «Къайсыгъыз кёп сюесиз сизин малыгъыздан эсе варисигизни малын?» — деп сорагъан. О вакъти асгьаблар айтгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа: «Я Расулаллагь, бизге бизин маллар сюйкюмлю варисни малындан эсе, биз бизин малларыбызны сюебиз», — деп айтгъан. О вакъти Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды, дей: «فإن ماله ما قدم ومال وارثه ما أخر». Сизин малыгъыз, сиз Аллагь учун харжлагъаныгъыз, Аллагь учун, Аллагьны ёлунда харжлагъаныгъыз, шо сизге, деп айтды, дей. Сизге къалагъаны малыгъыздан. Сиз артгъа къойгъаныгъыз, о сизинки тюгюл, варисники, деп айтды, дей. Сонг да, дей, бу дёртюнчю пайдам да, дей, мен сенден алгъан, Гьатамул Асам устазы Шакъикъул Балхиге. Мен инсанланы гёрдюм, дей. Булар ойлашалар абур-сыйгъа етишмек, абурлу болмакъ, сыйлы болмакъ, тайпасы, тухуму уллу болмакъ булан, адамы кёп болмакъ булан деп ойлаша. Шону булан алдангъанлар, дей. Ва башгъалары ойлашалар, малы кёп болса, авлетлери кёп болса, шуну булан абургъа, сыйгъа етишебиз деп ойлашалар. Шону булан алдангъанлар булар да, дей. Ва башгъалары ойлашалар, халкъгъа зулму этип, халкъны малын чыгъарып алып, халкъны къанын тёгюп, шолай халкъны инжитмек булан сыйлы болабыз деп эсине геледи. Бир-бир тайпалар ойлашалар, дей, малны пуч харжлап, исраф этип, шону пуч харжламакъ булан абурлу, сыйлы болабыз деп эсине геледи, дей. Мен бусам Аллагьу Тааланы аятын ойлашдым. Къуранда Аллагьу Таала айта дей: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Маънасы: гертиден де, инг де сыйлыгъыз Аллагьу Тааланы янында сизин Аллагьдан бек къоркъгъаныгъыз, дей Аллагьу Таала. فاخترت التقوى. Мен бусам Аллагьдан къоркъмакъны, такъваны тангладым, дей. Ва мен билдим Къуран гьакъ экенни, герти экенни, олар ойлашагъан кепде иш тюгюл экенни билдим, дей. Ва дагъы да Аллагьу Таала Амма суратда эсгере: إن للمتقين مفازا деп. Гертиден де, Аллагьдан къоркъгъанлар утдулар, дей. Шу дюнья яшавунда Аллагьдан къоркъуп яшагъанлар, утгъанлар шолар, дей Аллагьу Таала Къуранда. Не затны утгъан? Женнетлени утгъан, жагьаннамдан къутулгъанлар, Аллагьдан къоркъгъанлар. Сонг да бешинчи пайдам да, дей: إني رأيت الناس يذم بعضهم بعضا ويغتاب بعضهم بعضا. Мен инсанланы гёрдюм, дей. Бирлери бирлерин сёге, бирлери бирлерини артындан гъыйбат эте. Шуну мени аслусу къайдан экен, неден бола экен деп къарадым ахтарып, дей. Мен шону тапдым гюнчюлюкден, дей. Аллагьу Таала берген ниъматгъа шо башгъа адамныки, шогъар гюнлеп, шогъар шо ниъмат неге болгъан деп, шону малына, шону абуруна, шону илмусуна ва башгъа ниъматлары Аллагьу Таала берген, шогъар гюнлемекден шону тапдым, дей. Къуранда буса Аллагьу Таала айта, Аллагьны аятын мен ойлашдым, фикир этдим, дей. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا. Биз, дей, махлукъну, инсанланы дюнья яшавдагъы ризкъыларын пайлагъанбыз, дей Аллагьу Таала. Мен билдим, дей, бу пайлав азалдан берли Аллагьу Таала пайлагъан экенни, гьар кимге не берме тарыкъны Аллагьу Тааланы янындан экенни билдим, дей. Мен Аллагьны пайлавуна рази болдум, дей. Биревге де гюнлемедим, дей. Сонг да бешинчи пайдам да, дей: إني رأيت الناس يعادي بعضهم بعضا لغرض وسبب. Мен гёрдюм инсанланы, дей, бирлери бирлерине душманлыкъ эте, бир-бир муратлар учун, бир-бир себеплер учун. Мен ойлашып къарадым, дей, Аллагьу Тааланы аятын, Къуранда Аллагьу Таала айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا. Гертиден де, сизге душман шайтандыр. Сиз шону, шайтанны, душман этип тутугъуз, дей Аллагьу Таала. فعلمت أنه لا يجوز عداوة أحد غير الشيطان. Мен билдим, биревню де душман этип тутмагъа ярамайгъан экенни шайтандан къайры, дей. Мен шо шайтанны душман этип тутдум, дей. Сонг алтынчы пайдам да, дей: إني رأيت كل أحد يسعى بجد ويجتهد بمبالغة لطلب القوت والمعاش. Мен гёрдюм, инсанлардан гьар ким бек къаст этип, бек къаст къылып, дюнья яшавун къурмагъа, дюнья ризкъысын талап этип айланалар. Алай кепде оьзлер шону талап этмекликден шубгьатгъа да тюше, гьарамгъа да тюше, напсыларын да эксик эте, халкъ арада, Аллагьны янында да. Мен бусам Аллагьу Тааланы сёзюн ойлашып къарадым, пикир этип, дей. Аллагьу Таала Къуранда айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها. Ер юзюнде аякъ басып айланагъан гьеч махлукъ ёкъдур, дей, Аллагьу Таала ризкъысын берип тюгюл эсе, дей. Мен билдим, деп айта. Мени ризкъымны Аллагьу Таала берегенни, дей. Аллагьу Таала оьзюню бойнуна алгъанны. Мен Аллагьгъа ибадатгъа машгъул болдум. Халкъны къолундагъы затдан, халкъгъа берилген ризкъыдан, халкъны къолундагъы затдан мен тамагьым гесдим, дей. Муну маънасы тюгюл, къардашлар, касбу этмекни къоймакъ деп айтагъан. Касбу этмеге тарыкъ, тек юрегин Аллагьдан тутма тарыкъ. Аллагьу Таала ризкъыны береген Аллагь, себепни инсанлар алмагъа тарыкъ. الفائدة الثامنة. Сегизинчи пайдам да дей: إني رأيت كل أحد معتمدا على شيء مخلوق. Мен гёрдюм гьар кимни, булар бир махлукъгъа таянгъанлар. Бирлери акъчаларына таянгъан, бирлери малына таянгъан, бирлери ишине таянгъан, бирлери гьакимлигине таянгъан, бирлери оьзлери йимик башгъа махлукъгъа таянгъан. Мен бусам Аллагьу Тааланы сёзюн ойлашдым, пикру этдим дей. Къуранда Аллагьу Таала айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن يتوكل على الله فهو حسبه. Ким Аллагьгъа таваккал этсе, Аллагьу Таала шогъар бютюнлюк этедир дей. فتوكلت على الله فهو حسبي ونعم الوكيل. Мен дей Аллагьгъа таваккал этдим. Шо Аллагьу Таала магъа бютюнлюк эте, таманлыкъ эте дей. Сонг муну устазы Шакъикъул Балхи айтды дей: Аллагьу Таала сагъа тавфикъ берсин, таманлыкъ эте деп айтды дей. Гёресиз, къардашлар, шу пайдалар булан пайдаланмагъа Аллагьу Таала бизге де Аллагь тавфикъ этсин. Магъа да, сизге де. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.